A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie se Ziouv Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih pauv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Mbuo aengx jiez gorn yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'juov yiemc jiez gorn taux 24 yiemc orqc. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'juov mingh taux 24 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, weic bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim, yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh dongh puix duqv yie mbuo ceng yaac zaangc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, dongh Ziouv Yesu paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun caux sienx Ziouv nyei mienh yiem. Maiv daan caux sienx Ziouv nyei mienh yiem hnangv, Singx Lingh yaac benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx porv mengh, tengx njaaux yaac dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Laauc Yaangh nyei Ging-Sou, weic bun haih mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv, liuz yaac haih ei jienv zoux, weic ceix ganh nyei sienx fim, weic zorc ganh nyei maengc, zuangx Ziouv Yesu camv jienv faaux. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Singx Lingh ganh korv-lienh tengx dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih. Yiem naaiv dienx taaih bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, korv-lienh yie tengx bun yie maaih waac haih porv mengh duqv bieqc hnyouv yaac maaih waac porv duqv nzengc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic yie mbuo hiuv gorngv baamh mienh nyei waac za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv nzengc Ziouv nyei njang-laangc, mv baac dongh yie mbuo haih mengh baeqc, haih porv mengh duqv, haih bieqc hnyouv nyei, tov Singx Lingh ganh longc bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv yaac haih mengh baeqc taux Ziouv Laauc Yaangh daaih nyei Ging-Sou. Yaac fih hnangv bun ndau wuov muangx nyei mienh muoz-doic za'gengh haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, dongh sienx nyei wuov deix bun ninh mbuo aengx jorm hnyouv sienx wuonv jienv faaux. Dongh maiv gaengh sienx nyei, bun ninh mbuo aengx koi hnyouv daaih caux jienv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx Ziouv laauc yaangh taux jiex daaih nyei sic aengx taux lengc jeiv nqa'haav oix cuotv nyei sic, weic bun yie mbuo mbenc ziangx mbungh jienv taux Ziouv daaih nyei hnoi, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc zipv Ziouv, weic maiv zuqc buangh domh kouv naanc yaac maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv tov meih ganh korv-lienh tengx yie mbuo yiem ih hnoi hoqc nyei yietc zungv Ging-Sou, bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh meih. Naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'juov mingh taux da'ziepc, mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se, weic Mbaa^mbi^lon domh zingh zuqc dingc zuiz, ninh mbuo ziouc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'juov da'ziepc gorngv, Baamh gen nyei zuangx hungh, dongh hienx jiex ninh yaac caux ninh hanc zoux waaic sic wuov deix, buatc buov ninh wuov deix douz-sioux cuotv, ninh mbuo ziouc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Naaiv deix hungh ziouc souv jienv go nyei mangc weic zuqc gengh gamh nziex haic ninh siouc nyei kouv naanc. Ninh mbuo gorngv, Nzauh aqv. Za'gengh nzauh haic aqv. Wuonv haic nyei domh Mbaa^mbi^lon Zingh aah! Yietc sic gen hnangv meih zuqc dingc zuiz aqv. Maiv maaih haaix dauh hnamv taux naaiv norm domh zingh haih zuqc dingc zuiz, weic zuqc naaiv norm domh zingh za'gengh benx wuonv haic nyei norm Mbaa^mbi^lon domh zingh. Ei mienh mangc funx nor, naaiv norm zingh se wuonv haic, maiv maaih haaix dauh haih noic duqv naaiv norm zingh mbaang. Mv baac Ging-Sou donv yaac njaaux mbuo gorngv, Tin-Hungh oix dingc Mbaa^mbi^lon Zingh nyei zuiz. Maiv gunv baamh mienh funx ndongc haaix wuonv, mv baac Tin-Hungh haih dingc zuiz duqv nyei. Ih zanc za'gengh buangh zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mbuo yaac hiuv gorngv Mbaa^mbi^lon za'gengh zuqc buov qui mi'aqv. Buatc yaac haiz mienh za'gengh gamh nziex haic ninh mbuo ziouc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Yiem 17 zaang mbuo duqv buatc gorngv taux lungh ndiev nyei zuangx hungh diex nzorng haic Mbaa^mbi^lon. Weic haaix diuc? Se weic zuqc naaiv norm zingh se benx maaic buonv-sin nyei zuangx maa. Maaih buonv-sin nyei zuangx maaih bun cing gorngv maaih zuiz buangv nzengc. Maiv zeiz maaih buonv-sin nyei sieqv hnangv, mv baac benx maaih buonv-sin nyei maa, benx zuangx maa dongh maaih buonv-sin. Nqa'haav Giduc nyei win-wangv duqv zoux doqc zoux hoic ninh, weic bun lungh ndiev mienh kungx baaix zaangc ninh mbuo hnangv. Naaiv se weic Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Yiem 18 zaang se doix ngaanc, mbuo buatc lungh ndiev nyei zuangx hungh hnamv Mbaa^mbi^lon nyei saeng-eix nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo kungx hnamv taux nduov douc ganh duqv longx hnangv. Mbuo za'gengh buatc zien ih jaax hnoi lungh ndiev kungx hnamv douc ganh duqv longx. Haaix norm guoqv yaac hnamv taux douc ganh duqv longx, maiv hnamv taux lorz Tin-Hungh. Gengh zien nor, naaiv se benx hienx nyei jauv. Mv baac zuangx hungh diex buatc ziouc yiem go nyei mangc hnangv. Ninh mbuo gamh nziex yaac nzauh nyiemv yaac maiv maaih lamh hnamv aqv. Ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc, yietc sic gen hnangv ziouc zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo laaic duqv wuonv haic nyei deic-bung, wuonv haic nyei domh zingh, maiv haih zuqc dingc zuiz. Mv baac dingc zuiz nyei jauv ziouc liemh zeih taux. Dongh mienh hnamv maiv zaaic nyei ziangh hoc liemh zeih taux. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Ih jaax lungh ndiev zoux cuotv daaih wuov nyungc domh yunh mbeux fai bomb oc, nuclear wuov, za'gengh gamh nziex haic zeiz nyei fai? Ziouv Giduc nzuonx daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei yiem naaiv baamh gen wuov zanc, naaiv norm baamh gen yaac fih hnangv nyei zuqc douz buov qui nzengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 11 mingh taux 17 yiemc, Ging-Sou gorngv, lungh ndiev nyei saeng-eix mienh ziouc nzauh haic. Nyiemv naaiv norm zingh weic zuqc yiem naaiv mingh maiv maaih haaix dauh maaiz ninh mbuo nyei huox. 12 yiemc, ninh mbuo nyei huox se jiem nyaanh jaaix haic nyei la'bieiv, zien zou, la'maah, ndie-muonc, ndie-luoqc, feix ndie, ndie-sic hongc, nyungc-nyungc ndiangx-ndaang, caux longc zaangh nyaah, longc jaaix haic nyei ndiangx, longc dongh siqv, longc hlieqv, longc la'bieiv-mau zoux daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 13 yiemc, maaih jiex jiex-louh ndopv, laapc-liuc, hung, mu-yor, faan-gen-sen, a'ngunc diuv, ga'lanv youh, zoux njuov nyei mbuonv, biauv-witv, ngongh, ba'gi yungh, maaz, maaz-cie, nouh gauv nouh beiz caux mienh. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 14 yiemc. Naaiv deix saeng-eix mienh oix gorngv mbuox wuov norm zingh, meih nyei hnyouv mauv longc nyei ga'naaiv yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Meih jaaix haic nyei jaa-dingh caux njang-laangc zitc nzengc mi'aqv. Yietc liuz maiv haih duqv nzuonx aqv. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 15 yiemc. Maaic naaiv deix huox nyei saeng-eix mienh, dongh kaux Mbaa^mbi^lon Zingh duqv butv zoih wuov deix, gamh nziex haic wuov norm zingh siouc nyei kouv naanc, ziouc souv jienv go nyei. Ninh mbuo bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. 16 yiemc. Yaac gorngv, Nzauh haic aqv. Za'gengh nzauh haic naaiv norm domh zingh aqv. Zinh ndaangc ninh zuqv jienv la'maah ndie-muonc caux ndie-luoqc, ndie-sic hongc, yaac longc jiem, longc la'bieiv-jaaix caux zien zou zorng. 17 yiemc gorn wuov douc. Yietc sic gen hnangv, ninh nyei yietc zungv zinh zoih baaix nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo doqc liuz naaiv deix i ziex yiemc nor haiz hnangv yiem jienv wuov norm maaiz maaic nyei domh zingh nyei fai? Naaiv se yiem Yo^han wuov gitv lungh ndiev zoux cuotv daaih maaiz maaic nyei ga'naaiv. Wuov gitv lungh ndiev mienh funx gorngv benx maaih jaax-zinh yaac qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv ih jaax lungh ndiev nyei mienh nor. Lungh ndiev nyei saeng-eix mienh ziouc nzauh haic, nyiemv naaiv norm zingh, weic zuqc yiem naaiv mingh maiv maaih haaix dauh maaiz ninh mbuo nyei huox. Ninh mbuo nyei huox se jiem nyaanh jaaix haic nyei la'bieiv zien zou. Naaiv se yiem Mbaa^mbi^lon funx jaaix nyei ga'naaiv. Ih zanc maiv maaih haaix dauh maaiz ninh mbuo nyei huox aqv. Aengx maaih m'sieqv dorn zuqv nyei lui-houx se la'maah ndie-muonc, ndie-luoqc, fei-ndie, ndie-sic hongc. Aengx maaih ziex nyungc benx zingh nyeic nyei ga'naaiv se maaih nyungc-nyungc ndiangx-ndaang caux longc zaangh nyaah, longc jaaix haic nyei ndiangx, longc dongh siqv, longc hlieqv, longc la'bieiv-mau zoux daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Aengx maaih ziex nyungc laapc-liuc se jiouv-louh ndopv, laapc-liuc, hung, muyor, frankincense. Aengx maaih a'ngunc diuv, ga'lanv-youh, zoux njuov nyei mbuonv. Naaiv se butv zoih mienh nyei nyanc hopv. Biauv-witv se benx mienh jomc mienh nyei nyanc hopv. Aengx maaih saeng-kuv nyei orv, ngongh, ba'gi yungh. Naaiv deix saeng-eix nyei mienh maaih ziex nyungc ga'naaiv, maaz maaih cie, nouh gauv nouh beiz caux mienh. Maaic naaiv deix huox nyei saeng-eix mienh, dongh kaux Mbaa^mbi^lon Zingh duqv butv zoih wuov deix, gamh nziex haic wuov norm zingh siouc nyei kouv naanc, ziouc souv jienv go nyei. Ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac mbuo yaac buatc ziex yiemc Ging-Sou gorngv fih hnangv. Yiem E^se^ken duqv douc waac gorngv Tailaqv. Mangc E^se^ken 26 zaang taux 27 yiemc. Tailaqv se Fi^ni Saengv nyei domh zingh, benx loz-hnoi nyei zingh. Beiv taux ih jaax hnoi nor se hnangv ndo wuov Meiv Guoqv nyei New York nor, fai Taiv deic nyei Saint Law fai Bangkok nyei domh zingh orqc. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 17 mingh taux 19 yiemc. Zuangx nzangc-jien nzangc-nouh caux bieqc nzangv nyei mienh, caux yietc zungv kaux koiv lorz nyanc nyei mienh, ziouc souv jienv go nyei mangc. 18 zaang 18 yiemc. Ninh mbuo buatc douz zieqc Mbaa^mbi^lon Zingh nyei douh-sioux faaux, ziouc heuc jienv gorngv, Maaih jiex haaix norm zingh ndongc naaiv norm domh zingh? Laauc Yaangh Sou 18 zaang 19 yiemc. Ninh mbuo ziouc nyau nie-mbung haaz ganh nyei m'nqorngv, bun cing ninh mbuo nzauh haic, ziouc nyiemv jienv gorngv, Nzauh haic aqv. Za'gengh nzauh haic naaiv norm domh zingh aqv. Da'faanh maaih nzangv yangh koiv nyei mienh kaux naaiv norm zingh jaaix haic nyei huox butv zoih. Yietc sic gen hnangv, ninh benx ndau-huaang mi'aqv. Da'faam guanh dongh nzauh nyiemv nyei mienh, se dongh fungx ga'naaiv mingh fai tor mingh maaic nyei mienh. Hnangv zinh ndaangc wuov deix Fi^ni^sie Mienh duqv zoux jiex daaih nor, ih zanc saeng-eix nyei jauv maiv maaih aqv. Ninh mbuo nzauh nyiemv weic zuqc yietc sic gen hnangv, yietc zungv zinh zoih ziouc baaix nzengc mi'aqv. Dongh ninh mbuo hnamv maiv zaqc nyei, yietc sic baaix nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc caux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, yietc sic hnangv Ziouv daaih nyei hnoi taux nor, nyungc-nyungc baaix nzengc mi'aqv. Meih zungv hnamv maiv zaaic yaac hnamv maiv taux nyei hnoi. Yesu gorngv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux fatv, mv baac maiv haaix dauh hiuv. Weic naaiv mbuo zuqc mbenc ziangx. Mbuo zuqc mbenc ziangx. Taux Ziouv daaih, mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo duqv mbenc ziangx mi'aqv. Naaiv deix sic maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo? Mangc ih jaax lungh ndiev nyei zinh zoih hnangv haaix nor, mienh muoz-doic aac? Se gorngv mbuo mangc taux lungh ndiev nyei zinh zoih, zinh nyaanh, maaiz maaic nyei jauv, dongh mienh maaih nyei ndo wuov mengh dauh mengh hoc, zinh zoih lo haaix, saeng-eix lo haaix, naaiv deix ga'naaiv haih gunv jienv mbuo fai? Naaiv deix zinh zoih haih gunv jienv mbuo fai baeng mbuo nyei hnyouv cuotv mingh leih go Tin-Hungh nyei fai? Mienh muoz-doic aac, meih ganh ni, maaih haaix nyungc zinh zoih haih baeng bun meih lorz Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh fai? Se gorngv meih nyei zinh zoih fai longc jienv haic nyei ga'naaiv, longc jienv haic nyei za'eix cong-mengh, weic meih nyei maengc liemh zeih ndortv nzengc mi'aqv. Meih hnangv haaix nor hnamv? Meih hnamv daaih hnangv haaix nor? Se gorngv meih nyei zinh zoih, dongh meih funx maaih jaax-zinh haic nyei, meih nyei saeng-eix, meih maaih jaax-zinh haic nyei ga'naaiv, liemh zeih ndortv nzengc mi'aqv nor, meih hnamv daaih maaih lamh hnamv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, baamh gen nyei zinh zoih cong-mengh lo haaix, maiv zeiz yietc liuz yiem. Maaih norm hnoi oix ndortv nzengc. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, kaux duqv sienx duqv wuonv, mbuo yaac bangc duqv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv maiv dungx ndau wuov la'kuqv lorz Tin-Hungh. Maiv dungx la'kuqv bun ziangh hoc mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc doqc hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Domh zingh caux baamh gen nyei ga'naaiv oix zuqc baaix nzengc. Naaic nyei waac se, se gorngv naaiv norm lungh ndiev nyei ga'naaiv zuqc douz buov qui nzengc, meih haiz hnyouv mun fai korv-fiqv nyei fai? Fai meih nyei hnyouv yiem wuov tin-dorngh? Meih zanc-zanc zuov jienv duqv mingh buangh Ziouv, meih nyei hnyouv yiem Ziouv wuov fai meih nyei hnyouv yiem naaiv baamh gen nyei zinh zoih? Meih haiz korv-fiqv taux baamh gen youh nzauh njien-youh nyei jauv fai? Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv taux Lotv nyei m'sieqv dorn, Lotv nyei auv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh haiz korv-fiqv taux ninh nyei biauv, ninh maaih nyei cun-gaeng, ninh maaih nyei zinh zoih. Apc^laa^ham, Tin-Hungh mbuox ninh, fin-mienh mbuox Lotv gorngv oix zuqc biaux cuotv So^ndom Go^mo^laa Zingh, weic zuqc naaic deix i norm zingh se maaih zuiz buangv nzengc, Ziouv oix dingc naaic i norm zingh nyei zuiz. Mv baac Lotv nyei auv nor hnangv nor, tiux cuotv nyei ziangh hoc Lotv tiux jienv mingh, ninh i dauh mbuangz caux i dorn yaac tiux cuotv wuov norm zingh. Mv baac Lotv nyei auv maiv hiuv duqv ninh hnamv nyei jauv se hnangv haaix. Nduov wuov fin-mienh mbuox ninh, maiv dungx huin nqaang mangc So^ndom Go^mo^laa Zingh. Se gorngv meih huin nqaang nzuonx nor, meih oix zuqc mietc, zuqc dingc zuiz. Mv baac hnangv haaix nor, Lotv nyei auv haiz korv-fiqv haic, korv-fiqv haic, nzueic haic nyei biauv, korv-fiqv njien-youh orn-lorqc yiem So^ndom Go^mo^laa Zingh. Korv-fiqv haic ninh maaih nyei zinh zoih, korv-fiqv haic ninh nyei zinh nyaanh, maiv hiuv duqv ninh maaih lui-houx ndongc haaix nzueic, maiv hiuv duqv ninh maaih zorng-zuqv ndongc haaix longx. Ninh maaih nyaanh siou jienv, nduov wuov nyaanh lamz fai yiem jienv wuov biauv ndongc haaix camv maiv hiuv. Maaih gaeng-zuangx, maaih ba'gi yungh, maaih maaiz maaic nyei jauv, maaih saeng-eix ndongc haaix longx yiem wuov mungv maiv hiuv. Mv baac mbuo hiuv gorngv ninh benx yietc dauh butv zoih nyei mienh. Weic haaix diuc mbuo hnangv naaic gorngv? Weic zuqc dongh Lotv caux Apc^laa^ham bun nqoi doic nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv haih juangc jienv yiem, weic zuqc ninh mbuo butv zoih daaih, fu'jueiv yaac maaih saeng-eix longx daaih, saeng-kuv yaac camv daaih. Lotv nyei bou caux Apc^laa^ham nyei bou ninh mbuo da'hauv jaax weic zuqc maiv dorngx bun saeng-kuv mingh nyanc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih bun nqoi doic. Mbuo jangx duqv nyei fai? Bun cing gorngv ninh mbuo, Lotv se yietc dauh butv zoih nyei mienh aqv, cingx daaih haih bun nqoi caux Apc^laa^ham, weic zuqc maiv haih juangc jienv yiem, maaih cun-gaeng camv fai maaih saeng-kuv camv daaih, butv zoih faaux, cingx daaih zuqc bun nqoi mingh. Lotv cingx daaih ginv mingh yiem haaix nor? So^ndom Go^mo^laa Zingh. Mingh ginv yiem naaic se weic bun ninh mbuo haih kuh yiem aengx maaih dorngx jangv bun ninh mbuo yungz ninh mbuo nyei ngongh, ba'gi yungh, lo haaix, bun cing gorngv ninh mbuo butv zoih. Lotv nyei auv ziouc haiz hnyouv korv-fiqv, ziouc huin nqaang nzuonx. Liuz Ziouv Tin-Hungh ziouc ei jienv Ziouv hatc jiex nyei waac dingc Lotv nyei auv nyei zuiz. Lotv nyei auv ziouc daic mi'aqv, benx nzauh dongc mingh, weic zuqc ninh korv-fiqv haic ninh maaih nyei. Ninh horpc zuqc njoux cuotv maengc, mv baac ninh nyei hnyouv corc yiem wuov So^ndom Go^mo^laa. Ninh corc yiem wuov biauv, yiem zinh zoih, ninh maaih nyei zinh zoih, ninh maaih nyei yietc ga'naaiv. Weic naaiv zoux bun ninh haiz korv-fiqv, ziouc ndortv maengc guangc maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex dauh mbuo Iu-Mienh butv zoih haic, yaac maaih ziex dauh dongh jomc nyei maaih. Mv baac maiv gunv butv zoih jomc, meih hnamv nyei jauv, meih oix nyei jauv se haaix nyungc? Dongh meih hnamv nyei se meih zinh nyaanh, fai meih hnamv nyei jauv se dongh meih oix nyei yiem haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun zinh nyaanh zinh zoih zoux bun mbuo guangc maengc, weic zuqc mbuo maiv duqv lorz Tin-Hungh, maiv duqv kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Domh zingh caux baamh gen nyei ga'naaiv oix zuqc baaic nzengc. Naaic nyei waac se gorngv naaiv norm lungh ndiev nyei ga'naaiv duqv douz buov qui nzengc meih nyei hnyouv mun fai korv-fiqv? Meih nyei hnyouv corc aengx hnamv taux naaiv deix fai? Naaiv se benx donv nyei waac, mienh muoz-doic. Njaaux taux mbuo oix zuqc faix fim, mbuo nyei hnyouv yiem haaix. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo nyei maengc za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mv dungx bun mbuo nyei hnyouv mauv fai lorz baamh gen nyei jauv gauh camv Ziouv Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 20 yiemc jiez gorn mingh, mbuo oix gorngv taux oix zuqc njien-youh weic zuqc Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Oix zuqc njien-youh weic zuqc Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-dorngh aah! Oix zuqc njien-youh aqv, weic zuqc wuov norm zingh zuqc mietc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei mienh caux gong-zoh caux douc waac mienh aah! Oix zuqc njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh dingc naaiv norm zingh nyei zuiz tengx meih mbuo jaauv winh. Tengx meih mbuo jaauv winh. Yiem naaiv tin-dorngh se ganh nyungc maiv maaih nzauh nyiemv nyei jauv. Tin-dorngh maiv maaih nzauh nyiemv, mv baac maaih njien-youh orn-lorqc hnangv. Nyungc-nyungc oix cuotv daaih doix-diuc nzengc, ei jienv yiem loz-ngaengc waac wuov deix douc waac mienh gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai? Nyungc-nyungc oix cuotv daaih doix-diuc nzengc, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Oix zuqc njien-youh orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc naaiv norm zingh nyei zuiz gengh orn-lorqc haic, tengx meih mbuo jaauv winh. Ih zanc meih ging hnyouv zuov jienv nyei se haaix nyungc? Mienh muoz-doic, meih zuov jienv nyei se njien-youh orn-lorqc dongh Ziouv oix daaih bun nyei orn-lorqc fai baamh gen bun nyei orn-lorqc dangh baav hnangv? Liuz nzauh nyiemv yietc liuz yiem deic nyuoqc. Laengz zingh Tin-Hungh, yiem tin-dorngh za'gengh njien-youh orn-lorqc. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv yaac za'gengh baengh fim nyei mbenc. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 21 yiemc. Maaih dauh henv haic nyei fin-mienh ziouc bouh norm domh la'bieiv lomh domh morc zong njiec koiv, yaac gorngv, Mbaa^mbi^lon Domh Zingh oix hnangv naaiv nor zuqc longc qaqv zong njiec. Yietc liuz maiv maaih haaix dauh aengx duqv buatc. Mbaa^mbi^lon zuqc dingc zuiz nyei jauv se hnangv domh la'bieiv zong njiec koiv seix haic, ziouc zemh njiec muotv mingh yietc liuz maiv buatc aqv. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 22, 23 yiemc. Mbaa^mbi^lon Domh Zingh yangh naaiv jiex, yiem meih naaic gu'nyuoz maiv maaih haaix dauh duqv haiz patv daanh baah nyei qiex fai mienh baaux nzung fai biomv hlauv ndongh nux fai biomv nzatc. Yangh naaiv jiex yiem meih naaic yaac maiv maaih zaangc mienh zoux haaix nyungc gong. Yietc liuz yaac maiv haiz morc nyei qiex mbui. 23 yiemc. Yangh naaiv jiex yiem meih gu'nyuoz yietc liuz yaac maiv maaih dongh ziux njang, yaac maiv maaih siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex mbui. Zinh ndaangc meih nyei saeng-eix mienh zoux baamh gen gauh hlo jiex nyei saeng-eix mienh. Meih yaac zoux faatv nduov maanc guoqv nyei mienh. Yangh naaiv jiex, yiem meih naaic gu'nyuoz maiv maaih haaix dauh duqv haiz patv daanh baah nyei qiex fai mienh baaux nzung fai biomv hlauv ndongh nux fai biomv nzatc. Yaac maiv maaih zaangc mienh zoux haaix nyungc gong. Zoux gong nyei domh wuov dorngx ziouc guon nzengc. Yietc liuz yaac maiv maaih dang ziux njang, yaac maiv maaih siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex mbui, maiv maaih dorng jaa bungx sieqv bungx dorn aqv. Zinh ndaangc meih nyei saeng-eix mienh zoux baamh gen gauh hlo jiex nyei saeng-eix mienh. Meih yaac zoux faatv nduov maanc guoqv nyei mienh. Yie sienx gorngv aav lamh taux setv mueiz nyei hnoi zoux faatv nduov mienh nyei jauv zungv maaih camv jienv faaux. Saadaan oix nduov mienh zoux bun mienh nyei m'zing maengh, muoqv mienh yangh dorngc jauv, hoic mienh, nduov mienh yangh dorngc jauv. Naaiv se Saadaan nyei gong. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc Saadaan za'gengh waaic haic, zoux mienh hnyouv hmuangx mingh. Yangh naaiv jiex yiem naaic maiv maaih zaangc mienh zoux haaix nyungc gong, yietc liuz yaac maiv maaih dang ziux njang. Saeng-eix nyei jauv baaic nzengc weic zuqc naaiv norm zingh nduov mienh doix-dekc Giduc. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 24 yiemc Ging-Sou gorngv, Mbaa^mbi^lon Zingh zuqc dingc zuiz weic zuqc yiem zingh gu'nyuoz buatc maaih nziaamv se douc waac mienh caux Tin-Hungh nyei mienh caux yietc zungv yiem baamh gen zuqc daix daic wuov deix mienh nyei nziaamv. Tin-Hungh nyei douc waac mienh camv nyei zuqc naaiv norm zingh nyei mienh daix daic, Ih zanc Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se Saadaan nyei zingh, caux Saadaan se benx daix mienh wuov dauh yiem gorn daaih taux ih zanc. Haaix zanc mbuo buatc Mbaa^mbi^lon zuqc dingc zuiz, mbuo hnamv taux zinh ndaangc yiem domh zingh caux ninh mbuo nyei gueic jiex leiz-nyeic yaac baaix nzengc mi'aqv. Maaih dauh mienh mbuo heuc Edward Gibbon, duqv fiev buonv sou gorngv yiem 1788 wuov hnyangx, Lomaa Guoqv zuqc baaix waaic nyei jauv-louc. Ninh gorngv se maaih biaa nyungc gorn-baengx dongh Lomaa Guoqv zuqc baaix waaic. Da'yietv, njang-laangc caux cing-nzengc nyei jauv yiem hmuangv doic se baamh mienh nyei gorn-ndoqv zuqc baaix waaic. Da'nyeic, siou nzou-zinh camv jienv faaux, hungh jaa longc zinh nyaanh weic baeqc baeqc bun mienh, weic duqv baeqc fingx a'hneiv. Da'faam, kungx douh nauc nyitc nyei jauv, mv baac zoux waaic sic camv faaux, laangh fim waaic jienv njiec ziouc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Da'feix, longc qaqv zoux fai lorz mborqv jaax nyei jaa-sic camv nyei daaih tengx, mv baac zien win-wangv wuov dauh se yiem ganh nyei hnyouv. Da'hmz, sienx nyei jauv jaav yaac zoux benx norm leiz hnangv, maengc maiv duqv goiv yienc. Zoux hlo nyei mienh maiv maaih hatc maaz dorh fai gunv baeqc fingx. Weic naaiv Mbaa^mbi^lon ziouc zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo baaix waaic ganh nyei guoqv, hmuangv doic caux mienh. Naaiv zaang se benx nqa'haav laai gamh nziex haic wuov gitv lungh ndiev nyei, dongh Ziouv Yesu Giduc gorngv taux buangh domh naanc zingh nyei ziangh hoc. Jiex mingh wuov zaang oix gorngv taux Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc se benx naaiv norm baamh gen nyei setv mueiz hnoi aqv. Ziouv Yesu nzuonx daaih nyei hnoi maaih longx nyei jauv se yiem 20 wuov zaang, dongh gorngv taux mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Mbuo mangc yiem buangh domh kouv naanc nqa'haav wuov nzunc se maaih domh zeqc naanc caux zuqc liemh zeih zuqc mietc nyei jauv. Naaiv deix ziangh hoc se 7 hnyangx fai 70 hnyangx nyei siec nzunc. Yiem Ging-Sou loz-douc waac mienh douc waac Ndaa^ni^en gorngv, yiem ninh gorngv nyei waac, yiem Siang-Ngaengc Waac Yo^han yaac duqv bun nqoi benx 3 hnyangx bienx fih hnangv nyei. Nqa'haav Giduc Mienh duqv zipv faaux mingh liuz, Giduc nyei win-wangv oix daaih gunv naaiv norm baamh gen yietc caamx. Yiem jienv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Giduc nyei win-wangv oix gunv yaac oix dorh ziex nyungc hnangv buatc benx longx nyei jauv daaih nduov mienh, nyungc-nyungc ziouc zuqc gunv nzengc. Wuov deix ziangh hoc oix taux lungh ndiev mienh oix maaih nduqc nyungc sienx hnangv. Baamh gen hnamv daaih, naaiv se 1000 hnyangx nyei ziangh hoc lungh ndiev mienh zuqc nduov. Mv baac ndaangc naaiv deix sic oix taux zien benx Giduc Mienh ziouc duqv zipv mingh mi'aqv. Jiu-baang fai Giduc Mienh ziouc duqv zipv mingh ndaangc. Maaih 144,000 dauh I^saa^laa^en Mienh yiem naaiv baamh gen zoux zorng-zengx. Ninh mbuo duqv Singx Lingh nqaapv jienv yienx, aengx caux jienv ganh fingx Janx camv nyei yaac duqv Singx Lingh nqaapv jienv yienx. Yiem naaiv deix 7 hnyangx nyei ziangh hoc maaih yiem baqv bung maengx nyei hungh. Yie sienx gorngv se benx Latv^sie oix daaih caux I^saa^laa^en mborqv jaax. Mv baac Tin-Hungh ganh oix dingc naaiv norm guoqv nyei zuiz hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz nor. Se gorngv meih oix buatc naaiv deix sic gauh mengh nor, oix zuqc doqc yiem E^se^ken 38 zaang. Naaiv zaang gorngv taux Giduc nyei win-wangv jiez gorn mbenc jienv mborqv jaax. Maaih mienh camv zuqc Saadaan gunv jienv yaac zuqc nduov daaih mborqv jaax. Mbaa^mbi^lon se benx lungh ndiev maaiz maaic zoux saeng-eix nyei domh zingh. Ye^lu^saa^lem yaac heuc Mbaa^mbi^lon caux jienv, se benx domh zingh dongh beiv taux sienx nyei jauv. Giduc nyei win-wangv oix jiez gorn yiem Lomaa Guoqv. Jaav douc waac mienh se jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Giduc nyei win-wangv maaih hatc maaz wuov zanc, ninh mbuo aengx oix caux siang-Mbaa^mbi^lon Zingh zuqc nduov mingh nyei wuov deix Giduc Mienh ziouc zuqc hoic zuqc mietc. Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi liemh zeih oix taux, mienh muoz-doic. Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi liemh zeih oix taux, se dongh maiv nyiemc yaac maiv zipv Tin-Hungh nyei mienh. Daauh nzunc lungh ndiev biei gouv nyei yietc gouv mienh zuqc daic. Nqa'haav nzunc wuov deix buo gouv nyei daix nzengc. Naaiv norm baamh gen nyei nyungc-nyungc zuqc ndanc dongz yaac zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, za'gengh gamh nziex haic oc. Mv baac baamh mienh nyei hnyouv corc ngaengc maiv kangv goiv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv buangh nyei zeqc naanc, buangh dengc zuiz nyei jauv, mv baac baamh mienh nyei hnyouv corc ngaengc maiv kangv goiv hnyouv. Naaiv deix mborqv domh jaax nyei jauv oix longc ziangh hoc buo hnyangx-bienx, se benx Aa^laa^maa^getc^ndon mborqv domh jaax. Maaih ziex baeqv waanc mienh daaih mborqv domh jaax. Maaih nziaamv zuqc liouc cuotv ndo mbaengc maaz nyei ndo wuov longc tou. Naaiv deix gamh nziex haic nyei sic se yiem baamh gen caux Saadaan zoux cuotv daaih nyei sic. Ndaangc naaiv deix sic cuotv daaih nor, Giduc ziouc nzuonx daaih zipv sienx ninh nyei mienh nzuonx mingh caux ninh yiem mi'aqv. Ndaangc naaiv deix sic, ndaangc oix taux mborqv Aa^maa^getc^ndon nyei domh jaax, Ziouv Yesu Giduc nzuonx daaih zipv ninh nyei mienh fai jiu-baang nzuonx mingh caux ninh yiem mi'aqv. Nqa'haav Giduc nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, Giduc mienh aengx duqv caux jienv daaih. Giduc nzuonx daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv nziex haih siepv-siepv nyei. Ih hnoi fai 100 hnyangx fai nziex njang hnoi 100 hnyangx, maiv maaih haaix dauh hiuv dingc. Yie ganh yaac maiv hiuv dingc. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc ziangx mi'aqv. Taux ziangh hoc Ziouv oix daaih, mbuo nyei buonc se mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Se gorngv maaih mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv haaix zanc Ziouv oix daaih nor, wuov dauh se gorngv nyei waac se maiv zien yiem Ging-Sou, fai maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem Ging-Sou daaih. Mbuo cingx daaih buatc njaaux jaav leiz nyei fin-saeng ziex dauh gorngv Yesu oix daaih naaiv norm hnoi, Yesu oix daaih wuov norm hnoi nduov mienh mingh zuov Yesu, mv baac taux ziangh hoc Yesu maiv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc mbenc ziangx zuov Ziouv. Mbuo oix zuqc mbenc ziangx zuov, maiv gunv Yesu daaih haaix norm hnoi, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh juangc yiem. Mbuo yaac duqv nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Hnangv Ging-Sou Yesu jaa-ndaangc mbuox taux mbuo, siang-laangh daaih nyei ziangh hoc, siang-mbuangz, oix zuqc mbenc ziangx zuov. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor mbenc zuov? Se mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se mbuo mbenc ziangx da'yietv kang zuov Ziouv. Da'nyeic daaih mbuo oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ndorm zinh nziouv hmuangx maiv dungx la'kuqv daux gaux, doqc Ging-Sou, lorz Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, guangc zuiz, lorz jiu-baang zoux leiz-baaix, hoqc Ging-Sou nyei waac, weic bun mbuo nyei lingh wuonh henv jienv faaux. Naaiv se mbenc ziangx zuov Ziouv nyei eix leiz. Mienh muoz-doic aac, meih ni duqv mbenc ziangx zuov Ziouv nyei fai? Maiv dungx bungx lorz hnamv taux baamh gen zinh zoih, njien-youh orn-lorqc nyei jauv camv jiex ndaangc, weic zuqc Ziouv oix daaih siepv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih ziqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Weic Ziouv daaih yie mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh, yaac mv zuqc ndortv deic nyuoqc weic zuqc yie mbuo mbenc ziangx mi'aqv. Tov Ziouv tengx ndau wuov ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi, lomh nzoih duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem guangc tin-dorngh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万。 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万。